Адӕмӕн кад ӕмӕ намыс номхӕссӕг лӕгтӕ кӕнынц. Ахӕм лӕгыл нымад у Промышленнон районы Иры Стыр Ныхасы хайады уӕнг, заводы поселочы Стыр Ныхасы сӕрдар, ӕхсӕнадон уацхӕссӕг, фӕллойы ветеран Гуылӕрты Барис. Йӕ адӕмы йӕ удӕй фылдӕр чи уарзы, сӕ хорздзинӕдтӕн аккаг аргъ чи кӕны, се нтыстытыл та цин, ахӕм адӕймаг у Барис. 75 азы фӕцӕрын бирӕ дӕр нӕу, гыццыл дӕр нӕу. Ӕмӕ 75 азы сӕртӕй ахызтӕн, ӕмӕ йӕ зӕгъон, стыр амондджын адӕймаг дӕн. Уый дӕр мӕ бон нӕу. Фӕлӕ амондджын дӕн ӕз. Иронӕй кӕй райгуырдтӕн, мӕ Ирыстоны зӕххыл кӕй арвыстон, бакӕсут-ма ирон адӕмы лӕггадмӕ. Райдай уартӕ Японы Туркы хӕстӕй, уӕдӕ Уӕрӕсе Японы хӕсты, уым цас ирон адӕм фесгуыхти. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты та мӕ уыцы адӕмы хсӕн цы бар ис схъомыл и Гуылӕрты, уый куыннӕ уа зӕрдӕрухс. Гуылӕртӕ рацӕугӕ сты Уӕлладжыры комӕй, Уӕллаг Холыстӕй. Гуылӕр ирон ӕвзаджы амоны дидинӕджы сӕр, дидинӕджы чъири. Дидинӕджы сӕрыл, гуылӕрыл цы дидинсыфтӕ вӕййы, уыдонау царды дымгӕ гуылӕрты байзӕддӕгты фӕйнӕрдӕм ахаста. Иутӕ дзы ӕрцардысты Дыгуры, иннӕтӕн та сӕ цард фӕлварӕн фӕндаг рауад. Цӕрӕнбынат агургӕйӕ афтыдысты фӕсхохмӕ, уым цыппар раны ӕрцардысты. Дзимыргом, Ломисгом, Уехергом ӕмӕ Музухгом. Ӕмӕ уыдон сты, куыд мӕнӕ иу мады зӕнӕг, стыр кӕмттӕ сты. Дзимырӕй стылдӕр дзиу дӕр нӕ уыди. Йӕ дӕргъ уыди Дзимыргомӕн 10 километры, йӕ уӕрх та ноджы фылдӕр. Адӕм дзы бирӕ цард. Ныр кӕд цыппар комы дӕр федзӕрӕг сты, уӕддӕр Хуссар Ирмӕ хауынц. Фӕлӕ адӕм кӕм нӕй, уым цард нӕй. Зӕрдийӕн зынаргъ у, адӕймаг кӕм райгуыры, йӕ фынты дӕр уым вӕййы. Райдзаст комбӕстӕ уыдысты. О, рӕсугъд ран уыд уехергом, хъӕдӕмбӕрзт рӕгътӕ ӕмӕ къуылдымтӕ, хӕлхӕлгӕнаг суадӕттӕ ӕмӕ знӕт цӕугӕдӕттӕ, йӕ уӕлдӕф ӕвдадзы хос. О, фӕлӕ зын цӕрӕн, ӕвадат, ӕнӕфӕндаг. Цардысты дзы ирон мыггӕгтӕ Дзебысатӕ, Персатӕ, Чысиатӕ, Гуылӕртӕ. Бавнӕлдта цардӕн амал кӕнынмӕ Гуылӕрты Мишо дӕр. Ирон ӕмбисонды куыд загъд ис, афтӕмӕй хӕдзараразӕгӕй калм дӕр йӕ хуынкъмӕ лидзы, бӕндӕны ӕфсон мӕм куы февнала, зӕгъгӕ. Зындзинӕдтыл фӕлтӕрд адӕм Мишо ӕмӕ йӕ цардӕмбал Пагӕты Мартӕ ӕхсӕв-бон кусгӕйӕ дӕр нӕ фӕлладысты. Даргъ ӕмӕ уӕрӕх рауадысты сӕ бирӕ цоты цардвӕндӕгтӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Мишойы хистӕр фырттӕ цыппарӕй ацыдысты тохы быдырмӕ. Кӕстӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ та уыцы уӕззау азты цардамал кодтой Уехеры. Уӕззау цӕфтӕй сыздӕхт Гуылӕрты Мишойы фырт Иликъо. Фӕлӕ афтӕмӕй дӕр куыста колхозы сӕрдарӕй, стӕй фосы фермӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Хӕстӕй куы рбаздӕхт уӕззау цӕфтимӕ, уӕд йӕ бон мӕгуыр йас ницуал уыдис, хӕрхохы кусын та тынг зын у, ӕмӕ хохаг адӕймаг ӕгуыстӕй у. Тынг ӕгад, стӕй уӕд мӕгуыр кӕны, фӕлӕ не руагъта уӕддӕр йӕ фыд йӕ куыст ӕмӕ йӕ кӕстӕрты, йӕ сывӕллӕтты бафтыдта куыстыл. Хӕстон лӕг уыдис, йӕ рахиз уӕны нӕмыг сӕмбӕлд мӕ иннӕрдыгӕй акасти, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ къух фӕгуылмыз и, ӕмӕ йӕ хӕстӕй ссӕрибар кодтой. Иликъо бахӕстӕг кодта хъудыкоймаг Самтимӕ. Никкоимӕ сын рацыди бирӕ цот, ӕхсӕз чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Фӕлӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ тынг фӕрисын кодта, сӕ хъысмӕты ӕнусмӕ носӕй чи баззад, уыцы цау. Сӕ цотӕй ӕртӕ чызджы ӕмӕ иу лӕппу разындысты гобитӕ. Хъусгӕ кодтой, дзургӕ нӕ. Ныр Барисӕн йӕ рӕстӕг куы рцыдис, уӕд мӕнӕ йӕ хистӕр нӕ дзырдта, йӕ кӕстӕр дӕр нӕма. Афтӕмӕй йӕ рӕстӕг ӕрцыдис, хъуамӕ Барисӕн уыдаид уыцы рӕстӕг сдзурын афон. Ӕмӕ йӕ бон нӕ бацис. Фестӕлды кӕйдӕрты хистӕрты бафарстой ӕмӕ уортӕ Гомисы дзуары бын кувӕг адӕймаг ӕмӕ сын фӕдзӕхста, уӕдӕ уыцы сывӕллонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Хуыцау ме скондзӕдтӕ куы нӕ баххуыс кӕной, уӕд ничи. Мӕ ныхъхъуыды кодтой хӕдзары бинонтӕ хистӕртӕ ӕмӕ стыр урс гал чъиуйы нывонд кодтой ӕмӕ Ломисы дзуары бон куы рцыдис, уӕд бон раздӕр ацыдысты уыцы дзуары бынмӕ. Барис у Уастырджийы фӕдзӕхст. Уастырджи хорзӕхыл ӕрцыдис ӕмӕ Ломис Уастырджи йы кувӕндон та ис Хъуды комӕй сӕрмӕ бӕрзонд хохыл цъуппыл ӕмӕ уыцы кувӕндон Байты Гаппо мӕнӕ нӕ зындгонд Байты Гаппо хуыдта Уастырджийы бӕрзонд бӕхбӕттӕ, зӕгъгӕ. Стӕм аз мыл цыди мӕ дзыхӕй нӕ дзырдтон. Дунескӕнӕгӕн табу, Бӕрӕгбон уыдис, Стыр Ломисы Уастырджийы бӕрӕгбон, ӕмӕ мӕ уырдӕм ӕхсӕвиуат скодтой ӕмӕ райсомӕй Найфатмӕ кувӕндонмӕ куы бацыдыстӕм, уӕд Дзебысатӕй Уардо, зӕгъгӕ, уый хистӕрӕн уыди, ӕмӕ куы скуывта дзуары бын, ӕмӕ аммен куы ныхъхъӕр кодтой, уӕд ӕз дӕр аммен ныхъхъӕр кодтон, ӕви уыди мӕ фыццаг ныхас. Мад ӕмӕ фыдӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты сӕ дыккаг фырт Барисӕй. Рауад дзы нӕртон гуырд, куыстуарзаг, ӕнӕзивӕг, зындзинӕдтӕй ӕмӕ фыдӕбонӕй чи нӕ тӕрсы, ахӕм адӕймаг. Уымӕ кӕсгӕйӕ, ныййарджытӕ Иликъо ӕмӕ Никкойы уырныдта, сӕ фӕстӕ, сӕ рынчын сывӕллӕттӕ ӕгуыдзӕг бынаты кӕй нӕ уыдзысты, уый. Йӕ бирӕ хорз миниуджыты хсӕн ӕрыгон Барисмӕ уыд иу. Йӕ фыды, йӕ мады хӕстӕджыты номӕй-номмӕ зыдта, афтӕмӕй-иу йӕ херы нӕ, фӕлӕ йӕ алыварс Душеты, Ломисы, Дзимыры, Хъуды ӕмӕ ӕндӕр кӕмтты Барисы чи нӕ зыдта, ахӕм стӕм уыд. Нӕ фыдӕлтӕ цардысты иу хъӕуы, иу зӕнгыл, мах цардыстӕм Дзебысатӕ иннӕ зӕнгыл, цардысты Гуылӕртӕ Ӕмӕ-иу зымӕджы дӕр цӕуӕн куы нӕ уыдис митӕй, уӕддӕр-иу кӕрӕдзимӕ хорз хъуыстам. Тынг хъӕрӕй куы дзырдтам, уӕд-иу кӕрӕдзи хорз хъуыстам. Афтӕ цардыстӕм куыд хӕстӕг, куыд хион, куыд ӕрвад, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ, ӕгъдау дӕтгӕйӕ. Мах раздӕр ралыгъдыстӕм хохӕй, уыдон ралыгъдысты фӕстӕдӕр. Ӕрдӕр адӕймаг куы фембӕлы, уӕддӕр райдайдзӕн дзурдзӕн, уый кӕй нырымысдзӕнис, уый уыдонӕн уыйас сывӕллӕттӕ ис, уыдоны сывӕллӕттӕ уыйас сты, уыцы лӕг, уыцы сылгоймагимӕ, уыцы мыггагимӕ бахӕстӕг кодта. Ахӕм бирӕ, бирӕ цаутӕ йӕм ис мӕ бирӕ зоны. Хохӕй ралидзгӕ стӕм, ус кӕстӕр фӕлтӕрӕй дӕн, фӕлӕ ӕз мӕ фыдӕй дӕр хъуыстон, кӕрӕдзимӕ арӕх цыдысты. Мӕ фыдӕй дӕр, хистӕртӕ дӕр хъуыстон, Барис йӕ рагӕй рагмӕ дӕр афтӕ мӕнӕ абон куыд фысгӕ дӕр кӕны газетмӕ дӕр, дӕр ӕрыгонӕй дӕр афтӕ тырныдта ахуырдзинадмӕ, ахӕм уавӕртӕ хох уыйбӕрц нӕ уыди мӕ Быдырмӕ дӕр уый тыххӕй ралыгъдыстӕм, сахуыр кодта. Барис скъолайы ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны, Тарскӕйы ӕмӕ Дӕллаг Санибайы. Цӕргӕ та кодта йӕ фыдыфсымӕртӕм. Уыцы сызгъӕрин азтӕ Барис абон дӕр йӕ зӕрдыл дары, арфӕтимӕ ӕрымысы йӕ фыццаг ахуыргӕнджыты. Арфиаг дӕн мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Тарскийы скъолайы Дзанайты Ирӕ мӕрдтӕй сызгъӕрин талатӕ суадзӕд йӕ цардӕмбал Ладиимӕ. Сӕ цыппӕрӕм хъӕбулыл мӕ нымадтой. Абон дӕр сӕ фыссӕн стъолы авджы бын сӕ сывӕллӕтты къамы фарсмӕ мӕ хуызистдӕр. Уымӕн ӕмбал ис, куыд сӕхи хъӕбул, афтӕ мӕ сӕ зӕрдӕмӕ райстой. Афтӕмӕй фондз азы фӕахуыр кодтон Тарскӕйы мӕ фыдыфсымӕртӕм. Уырдыгӕй Дӕллаг Санибамӕ куы рбацыдтӕн ме ннӕ фыдыфсымӕрмӕ Гуылӕрты Тимофеймӕ ахуыр кӕнынмӕ скъоламӕ, уӕд мын уым дӕр уыдис стыр кадджын лӕг ахуырады Майрӕмададжы дӕр, Дӕллаг Санибайы дӕр скъолаты бирӕ рӕстӕг директорӕй чи фӕци, Коцойты Хасанбег йӕ цардӕмбал Хетӕгкаты Нинӕ, мӕрдтӕй сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, уыдон дӕр мӕ сӕхи хъӕбулы хуызӕн фӕрӕвдыдтой. Иу ныхасӕй, ахуыргӕнджытӕй фӕдӕн арфӕгонд. Скъолайы фӕстӕ Барис ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы арӕзтадон ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон техникумты, фӕлӕ йӕ ирон дзырды аивад йӕхимӕ рагӕй ӕлвӕста ӕмӕ ма фӕсаууонмӕ каст фӕци педагогон институт дӕр. Ӕхсайӕм азты Барисы советон ӕфсады рӕнхъытӕм службӕмӕ куы акодтой, уӕд ма йӕ бинонтӕ Уехергомы цардысты ӕмӕ сӕм йӕ зӕрдӕ тынг ӕхсайдта. Уӕлдайдӕр сӕрдыгон, зымӕгмӕ сын хос, суг чи рцӕттӕ кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ се стыр бинонтӕй куыстхъом нӕлгоймаг йӕхӕдӕг иунӕг уыд. Ӕмӕ йӕм уӕд ӕрцыди хъуыды йӕ тыхсты тыххӕй Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдисмӕ ныффыссын Джусойты Нафимӕ. Раргом кодта йӕ уӕззау уавӕр ӕмӕ куыд ӕнхъӕл стут, йӕ фыстӕгӕн ын Нафи дзуапп радта. Зонгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, уынгӕ дӕр мӕ никуы фӕкодта. Чи йӕм фыссы, цы у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нафи базыдта иуылдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ныффыста, цы ӕфсады хайады службӕ кодтон, уыцы полчы командирмӕ. Куыд ӕмбӕлд, афтӕ мӕ ӕртӕ азы мидӕг службӕйы ӕртӕ хатты ӕрцыдтӕн ӕз службӕйы отпуск. Мӕ-иу баххуыс кодтон мӕ ныййарджытӕн, куыд ӕмбӕлди, уыдон хос кӕрдыны, суг ласыны, афӕдзы афонты цы куыстытӕй уыдон цӕмӕй баххӕст кӕнай. Ӕфсадӕй куы сыздӕхт Барис, уӕд йӕ бинонты царды бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Йӕ хъӕубӕстӕйы цӕрджыты фылдӕр хай цӕрынмӕ ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Йӕ хистӕр хотӕ Души, Надя ӕмӕ Женя сӕ амонд ссардтой. Барис ӕрбынат кодта заводы поселочы, ардӕм ӕркодта йӕ мад, йӕ фыды, йӕ рынчын хотӕ Къатуша, Венера, Фуза ӕмӕ йӕ рынчын ӕфсымӕр Хетӕджы дӕр. Мӕ цӕргӕ цӕрӕнбонты фӕкуыстон аразӕгӕй. Аразӕджы охыл суанг Казахстанмӕ дӕр бафтыдтӕн. Уым ма мын мӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын дӕр скодтой медалӕй, уӕдӕ грамотеттӕн та ныккӕнӕн дӕр нӕй. Йӕ уым фӕкуыстон 10 азы бӕрц Казахстаны. Ӕмӕ ирон фӕсивӕд дзы бирӕ уыди. Уӕрӕсейы алы кӕрӕттӕй Советтон Цӕдисы хъомысджын фӕсивӕд иуылдӕр уым, сӕ фылдӕр уым куыста. Ӕмӕ ӕз дӕр се мрӕнхъ куыстон. Ӕмӕ дзы фӕсмонӕй нӕ баззадтӕн. Хӕрзӕбонӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрцыдтӕн Ирыстонмӕ. Хӕрзгӕнджыты фӕрцы зӕххы пълан ист ӕрцыд, ӕмӕ дзы мӕ уды фыдӕбонӕй, ме мгӕртты фыдӕбонӕй та цӕрӕг хӕдзар сарӕзтон. Зын уавӕртӕй чи нӕ фӕтарст, чызгау чи балӕггад кодта йӕ хицау ӕмӕ йе фсинӕн, стӕй Барисы рынчын мадызӕнӕгӕн, уый у Барисӕн йӕ цардӕмбал, Хъалыгаты Бӕдӕго ӕмӕ Мӕдинӕчы чызг Симӕ. Никуы ницӕуыл ацъих кодта йӕхи, бафӕлладтӕн, сфӕлмӕцыдтӕн, зӕгъгӕ. Йӕ бинойнаг Симӕимӕ сын рантысы царды мидӕг ӕртӕ чызджы мӕ дыууӕ лӕппуйы. Ӕмӕ уыдон схъомыл кодтой, адӕмы хсӕн сӕ рауагътой, алчидӕр сӕ бынӕтты ис. Хъыгагӕн, кӕстӕр лӕппу уымӕн Хуыцауы цардмӕ саккаг кодта ӕмӕ афонӕй раздӕр йӕ царды бонтӕ ахицӕн сты. Барис у промышленнон районы Ныхасы активы уӕнг, йе мбырдты йӕхимӕ дзыллӕты ӕрыхъусын кӕны. У Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон советы уӕнг дӕр. Гуылӕрты Барис Ильяйы фырт Ирыстыр Ныхасы промышленнон районы хайады советы уӕнг у уже иу дӕсӕмӕ ссӕдз азы. Ис дзы ахӕм куырыхон лӕгтӕ, Мӕрзаганты Махар, Ӕгайты Ким ӕмӕ Хӕудоны мрӕнхъ Барис иу, хӕйдӕр Хӕудоны мрӕнхъ у куырыхон лӕгтӕй иу. Ӕнӕкӕрон бирӕ куыст кӕны заводы поселочы, цӕргӕ дӕр уым кӕны, ӕмӕ йын советы уӕнгтӕ бабар кодтой, цӕмӕй заводы поселочы уыцы бирӕнацион адӕм ӕмӕ дзы бирӕ адӕм цӕры, уыдоны хсӕн парахат кӕна сабырдзинад, хӕлардзинад, стӕй ирон адӕмимӕ та куса, цӕмӕй ирон ӕвзаг ма рох кӕной, ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон кад, ирон фарн. Мӕ тынг дзӕбӕхӕй йӕ къухы фты. Поселочы советы зонутӕй уӕхӕдӕг Гуырдзыстонӕй бирӕ ирон адӕм ӕрбацыдис. Ӕмӕ уыдон ӕгъдау ӕрбахастой гуырдзиаг ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ кӕцытӕ мах ӕгъдауимӕ иумӕ нӕ кӕнынц, сӕхи хонынц ирон, фӕлӕ ӕгъдӕуттӕ та кӕнынц кӕйдӕр ӕгъдӕуттӕ. Уыцы зын куыст Барис йӕхимӕ райста, махӕй дӕр йӕ къухы хорз аивты. Хорз куысты тыххӕй йӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг хӕрзиуӕг радта кады гӕххӕтт. Стӕй йын Ирыстон ныхасы дӕр лӕвӕрттӕ бакодтой. У куыстуарзаг. Куыддӕр ын зӕгъай, хӕуырдӕм цӕуын хъӕуы, хӕуым адӕм ӕрӕмбырд сты мӕ семӕ ныхас кӕнын хъӕуы ирон ӕлхъӕй, уӕд нӕ никуы зӕгъдзӕни. Заводы поселочы махӕн у нӕ куырыхон хистӕртӕй иу. Уый канд нӕ хъӕубӕсты нӕ, фӕлӕ Ирыстоны хъӕубӕсты бирӕ хъӕуты, горӕты кӕмӕн нӕ балӕггад кодта, уыдон нӕ ранымайдзысты мах. Цы циндзинады, цы зындзинады. Хаттӕй-хатт йӕ хӕдзары бинонты дӕр ныууадзы, йӕхи хъуыддӕгтӕ дӕр ныууадзы ӕмӕ адӕмы фӕдыл ацӕуы. Йӕ рӕсугъд ныхасӕй ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ митӕй адӕм мӕй бауарзтой. Мӕнӕ лӕвар у, нӕ фыдӕлтӕ сау тох кодтой ӕви тыххӕй. Мӕ дӕ нӕ фыдӕлты хорзӕх уӕд. Мад мӕ фыды байвӕн нӕй, фӕлӕ цӕмӕ ӕрхъуыды кодтам мӕнӕ лӕварӕй. Мӕ дын арвмӕ ӕрбакӕсгӕйӕ, дӕ риуыл даргӕйӕ, цы федтон дӕр сӕрды мидӕг, дӕ бинонтӕ батӕфсау. Ацы медалӕн ир хъуыд афтӕ. Ӕй дӕттынц бинонтӕй бинонтӕм. Ме дӕ соты сотмӕ цы радтай, абон бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барабах кодтай, бахорз кодтай. Мӕ хуыз зӕрдӕ фыццаг дӕхи сӕ Бадын бантысӕд бирӕ сымахимӕ сӕрын. Амен, амен, амонджынӕй фӕдар, дзӕбӕхӕй. Салам Хуыцау бирӕ скӕнӕд, арфӕгонд у. Амен, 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 амен. Алы ран дӕр йӕ хабӕрттӕ кӕны, йӕ хъуыддӕгтӕ кӕны, йӕ бон суй хорзӕй кӕны Ирыстонӕн. Нӕ сӕвзары ӕппындӕр. Дин дӕр не взары, адӕм дӕр не взары, се ппӕтмӕ дӕр хорз цӕры. Мӕ именно ахӕм адӕм равзарын хъӕуы абон бон сты, ма дих кӕнын кӕрӕдзи. Ӕз Стыр Ныхасы хицау Михайловский хъӕу. Барис та заводы поселочы. Ӕмӕ не хсӕн фсӕнфӕндаг индӕр ницы Михайловский зиан куы вӕййы, Барис дӕр уым вӕййы, Заводской зиан куы вӕййы, ӕз дӕр уым вӕййын. Афтӕ нӕ куыст иумӕ цӕуы. Махӕй дих нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ ӕз горӕтгӕрон район дӕн, Барис та мӕнӕ промышленный район. Нӕ сӕ дих кӕнӕм. Уымӕн мӕ кӕддӕриддӕр вӕййӕм кӕрӕдзи фарсмӕ, скъолаты дӕр, рӕвдауӕндӕтты дӕр, домкультурӕты дӕр. Уыцы фарн чидӕр куы нӕ хӕсса, уӕд ардгӕй райсоммӕ дӕр кув, дӕр-иу хой, ирон дӕн, ирон дӕн, зӕгъгӕ, хӕссын ӕй хъӕуы. Адӕм хсӕн ме хӕссын хъӕуы, кӕстӕрты цур ме хӕссын хъӕуы. Ме ослӕгтӕй иуы Барис. Барис вӕййы алы ран дӕр, стӕй ӕрбацӕуы афоныл. Уымӕн ӕмӕ афон куы нӕ рбацӕуай, уӕд уым гыццыл уынаффӕ куы нӕ кӕнай, уӕд уый фӕстӕ мӕнӕ афтӕ свӕййынц хабӕрттӕ. Алчидӕр йе взаг тъысы, алчидӕр йӕ ныхас кӕны, уым хъуамӕ иу хистӕр уынаффӕ кӕна. Мӕ уыцы хистӕрмӕ куыд хъусой, хъуамӕ афтӕ уа. Мӕ Барис кӕддӕриддӕр уыцы хъуыддаджы сарӕхсы, куыд хуыздӕр у, афтӕ скӕны. Бирӕ номдзыд, бирӕ зонаг дзырдарӕхст хистӕртӕ ис Иры зӕххыл. Циндзинады куы ракувынц, зианы куы раныхас кӕнынц, уӕд сӕм адӕймаг хъусынӕй нӕ фефсӕды. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстон ахӕм адӕм тынг гыццыл сты. Нӕвидӕр нӕ хистӕртӕ Сыбыр сты нӕ республикӕйы дӕр. Ӕмӕ дзы Барисы хуызӕн лӕгтӕ ма иугӕйттӕ баззадис. Ӕмӕ уыцы хорз адӕм сӕ иу у Барис. Барисӕн йӕ алы къахдзӕф дӕр ис бирӕ фарн. Тынг ӕдазы лӕг, чындзӕхсӕв уа, уыдон зиӕнттӕ къаддӕр цӕуӕд, ӕдӕ зиан уа, уый уымӕн йӕ арфӕ йӕ разӕй цӕуы. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ цы хорз хъуыдытӕ ис, цы хорз фӕндтӕ уыдонӕй къух бафтӕд. Барис у хуымӕтӕг ирон лӕг, кӕцы йӕхимӕ абоны царды исы стыр хӕс. Абон уый у диссаджы хъуыддаг. Уый тыххӕй ма абоны царды Бирӕтӕ сӕхимӕ хӕс нӕ исынц. Ӕмӕ зианы дӕр ӕмӕ цины дӕр рауайы ахӕм бирӕ хабӕрттӕ, ӕмӕ дзы чи радзура, фынгыл хистӕрӕн чи рбада, ӕрцӕуӕг адӕмӕй чи рбада, уый дзы нӕ вӕййы. Уымӕн ӕмӕ адӕм сӕ фылдӕр афтӕ сысты, ӕмӕ кӕрӕдзи хӕс нӕ ис йӕхимӕ. Фӕлтау дӕлӕ дӕлдӕр сбаддзӕн ӕмӕ хом йе гъдӕуттӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ Барис уыдонӕй нӕу. Барис алы ӕгъдауы дӕр нӕ йӕхимӕ исы. Йӕ сыхбӕсты нӕ, йӕ хӕдзары бинонты ӕгъдау дӕр, йӕ мыггаджы ӕгъдау дӕр, йӕ сыхбӕсты ӕмӕ гас поселочы ӕгъдау дӕр. Гуылӕрты Барис иузӕрдион у ирон литературӕ ӕмӕ ирон ӕвзагыл, ирон культурӕйыл, аивады кусджытыл, се сфӕлдыстадыл. Фыссы чысыл радзырдтӕ, нывтӕ, очерктӕ. Уӕдӕ йын ирон литературон уацмыстӕй ӕнӕбакӕсгӕйӕ цы баззад, уый зын зӕгъӕн у абон. Лӕгӕн йӕ фӕллой адӕмы зӕрдӕмӕ куы хӕццӕ кӕна, уӕд уый у уӕларвӕй ракургӕ хорзӕх. Йӕ бирӕ сфӕлдыстадон уацмыстӕ хатдзӕг хуызы хицӕн чиныгӕй рахӕсдзӕн адӕмы размӕ Барис, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы ахадгӕ ӕххуыс кӕмӕй райсы, уыдон сты Дзебысаты Мишайы кӕстӕртӕ. Барисӕн йӕхи ныхасӕй зӕгъдзынӕн, фидӕн уыди мысинаг, абон та у аразынӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг вӕййы ӕрмӕстдӕр уӕд, ӕмӕ кӕстӕртӕ куы фӕзонынц сӕ фыдӕлты хӕстон фӕндӕгтӕ, сӕ фыдӕлты хорздзинӕдтӕ, уӕд вӕййы уыцы зӕгъинаг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Барис уыцы хъуыддагыл бакуыста тынг бӕрнонӕй. Зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр Дзебысаты мыггагӕй. Махӕн уыйас хорздзинад сарӕзта Барис бирӕ азты архивты уыйас ӕрмӕг ӕртымбыл кодта мах хӕстонты тыххӕй. Мӕнӕ мах нӕхӕдӕг Дзебысатӕ кӕй нӕ зыдтой, уыдоны тыххӕй дӕр. Ӕмӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ уыцы хъӕбатырдзинад зоной, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн азтӕ куы рацӕуы, азтӕ, уӕд махӕн дӕр нӕ кӕстӕртӕ фӕстӕмӕ фездӕхгӕйӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ уыдонӕн дӕр уыди фӕзминаг фыдӕлтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр мах Барисӕн зӕгъӕм стыр бузныг, нысныллӕг ын нӕ сӕртӕй кувӕм. Гуылӕрты Барис бирӕ азты у газет Рӕстдзинад-ы ӕхсӕнадон уацхӕссӕг. Йӕ фыстӕрмӕджытӕ газеткӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, вӕййынц ирон нуарджын, ахсджиаг фарстатыл аив ӕвзагӕй фыст. Рӕстдзинадмӕ Барис фыссын райдыдта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕддӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фыссы ӕрмӕджытӕ, уацхъуыдтӕ, статьятӕ ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд ӕрмӕст адӕймагыл нӕ фыссы, мӕнӕ хорз адӕймаг йӕ хорздзинӕдтӕ йын радзура, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр бафӕзмой, фӕлӕ сисы Ирыстон ирон адӕм ахсджиагдӕр фарстатӕ. Уыдон та сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ирон ӕвзаг уӕдӕ цы ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцыдис, уыдон тыххӕй Париж йӕ хъуыды ма зӕгъа, уӕдӕ дӕлӕ Беслӕны хабӕрттӕ, ортӕ мӕхъхъӕл ӕрбабырсты рӕстӕджы, дӕлӕ Гуырдзыстон, Хуссар Ирыстонмӕ Гуырдзыстон куы рбабырста, уыдӕттӕ иууылдӕр ме газеткӕсӕг уый зоны ӕмӕ йӕ кӕсы ӕмӕ йӕ фыст цы йӕ уацты статьяты фӕдыл нӕм ӕрбацӕуы, мӕнӕ Барис афтӕ зӕгъы, раст зӕгъы, ӕз дӕр разы дӕн, зӕгъгӕ, ахӕм уацхъуыдтӕ, мӕнӕ ахӕм, махмӕ ахӕм сӕрмагонд рубрикӕ. Ӕз йемӕ бирӕ хӕттыты фӕбадын, ӕмӕ йын фӕныхӕстӕ кӕнын, ӕмӕ йын афтӕ фӕзӕгъын, Хуыцау кӕмӕн нӕй, уый. Дӕуӕн ӕй Хуыцау радта фыссын, уӕд ын ӕрдзӕй лӕвӕрд у. Ӕмӕ цӕуыннӕ ацыдтӕ хосы фӕндагыл? Мӕ йӕ сӕр ныггуыбыр кӕны ӕмӕ мын афтӕ фӕзӕгъы, канд ды нӕ зӕгъыс, бирӕ адӕмтӕ, дам, мын уый фӕзӕгъынц. Фӕлӕ, дам, афтӕ рауадис ӕмӕ, дам, ма ивгӕнӕн и. Арфӕйы дзырдӕй зӕгъынц арв дӕр райы, зӕрдӕйы дуар дӕр ӕм парахатӕй байгом вӕййы. Барисы чи зоны, кӕимӕ кусы ӕмӕ цӕры, уыдон ын арфӕ кӕнынц йӕ кадджын юбилейы фӕдыл. Ис хорз бинонтӕ, дзӕбӕх кӕстӕртӕ, у уарзон адӕймаг. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй 100 азы бирӕ фӕцӕра ӕмӕ йын Хуыцау цӕст бауарза, ӕнӕнизӕй, дзӕбӕхӕй, амондджынӕй бирӕ азты куыд фыдӕбон кӕна ирон адӕмы сӕрвӕлтау, ахӕм арфӕ йын Хуыцау дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Лӕг йӕхӕдӕг ӕппӕт разӕй ӕгъдауджын куы уа, уӕд йе ннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хорз сты. Ӕмӕ йӕм ис хорздзинад, ӕмӕ уыцы хорздзинад бирӕ азты мидӕг фӕрджын ӕмӕ амондджынӕй куыд хӕсса, ӕмӕ ирон лӕджы ном, кад ӕмӕ намыс йӕм йе рцис, уый ныллӕгдӕр куы нӕ ркӕна, фӕлӕ йӕ Хуыцау ӕнӕниздзинад раттӕд, ӕмӕ йӕ 100 азы сӕрмӕ кӕронмӕ хорзӕй куыд ахӕсса, ахӕм арфӕ кӕнын. Бузныг ын зӕгъын ӕз канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ йӕ дӕлейы цы кӕстӕртӕ ис, уыдонӕн дӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ ноджы йӕ кад сфӕфылдӕр уа. Не то что йӕ кад, фӕлӕ абон Барис кад скодта йӕ мыггагӕн дӕр. Мӕ усы мыггаг дӕр хъуамӕ Барисмӕ хуыздӕр сӕстӕй кӕсой, хӕлӕгӕн ма кӕной, фӕлӕ зӕгъой, ӕз дӕр ахӕм куы Ме схӕссой премьер сӕ кӕстӕртӕн, хӕусамон сӕ Хуыцау раттӕд. О, нӕ мыггагӕй, нӕ мыггагӕй лӕг нӕ вӕййы. Нӕ нацийӕ, нӕ лӕгӕй наци дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ абон Барис Сӕудонӕй сӕ иу у, ӕмӕ йын иунӕг хорз ӕххуысгӕнӕг уӕд. Дзӕбӕх уӕд, ӕнӕниз уӕд. Ирыстоны къаддӕр куыд цӕуа зиӕнттӕм, фӕлӕ фылдӕр куывдтӕм ӕмӕ чындзӕхсӕвтӕм куыд цӕуа. Ӕхсӕнады лӕг дӕр у, бинонты хистӕр дӕр у. Бирӕ фыдӕбон ӕм кӕсы ӕмӕ уыцы фыдӕбон ын куыд фӕраза дарддӕр дӕр бирӕ Хуыцауы бафӕндыд. Фондз хойы дын арфӕ кӕнӕм дӕ гуырӕнбоны тыххӕй. Ӕмӕ дын ӕрвитӕм мадызӕнӕджы зӕрдӕбын арфӕтӕ. Барис, дӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъыс, мӕнӕ, зӕгъгӕ, Барисӕн йӕхи ныхасӕй зӕгъдзынӕн, Барис, дӕ дзыллӕты хуыздӕртӕй иу, тынг бирӕ дӕ уарзӕм ӕмӕ ма нын бирӕ азты ӕнӕнизӕй, хъӕлдзӕгӕй фӕцӕр. Хистӕрӕн йӕ гуырӕнбонтӕ, йӕ хорз гуырӕнбонтӕ сты йӕ кӕстӕрты хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ дын Хуыцау дӕр дӕ кӕстӕртӕн, дӕхиуӕн, дӕ къабӕзтӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ балӕвар кӕн. Хуыцаумӕ Хуыцау зӕрдӕйы фӕдзӕхст у. Барис, Хуыцау мын адӕмы фарн стырдӕр фарн нӕй. Ӕмӕ дӕм ис уыцы фарн. Ма ноджы уӕлдӕр кӕм уа, Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Барис, дӕ 100 азы сӕрты ӕнӕнизӕй ӕмӕ уӕнгрогӕй куыд акӕсай, уыцы хорздзинад дын зӕгъы нӕ Иры дзыллӕ.